fila ha'u dada tan iha kanál ida-ne'e. Espera katak kolega sira hotu di'ak hela. Ba iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak fahe hamutuk ho kolega sira kona-ba karnavál iha nasaun Brazíl nian. Ha'u hakarak fahe uitoan kona-ba istória, uitoan no mós kona-ba saida-saida mak ema halo durante karnavál nia laran iha Brazíl. Di'ak, mai ita bá haree hamutuk. Karnavál hanesan mós festa tradisionál ida ne'ebé akontese iha nasaun barak, maibé karnavál konsidera nu'udar festa ne'ebé boot liu iha Brazíl. I karnavál mós hanesan festa ne'ebé liga uitoan ho tradisaun relijiaun katólika nian. Iha Brazíl, karnavál akontese durante loron haat nia laran. Festa karnavál ne'e hahú molok tama ba loron Kuarezma nian, ka loron haat molok tama ba Kuarta-feira Sinzas. Festa karnavál tama iha Brazíl husi koloniál portugés sira. I festa karnavál hahú akontese iha nasaun Brazíl iha sékulu 17. Ba dahuluk nian sira fó naran Entrudo iha estadu ida naran Pernambuco, ka provínsia ida naran Pernambuco. No komesa realiza iha territóriu Brazíl laran tomak iha sékulu 18, ka sékulu 18 nia rohan. I iha karnavál nia laran iha mós liurai mane ne'ebé naran Momo, naran ne'ebé mak foti husi kultura gregu ka Yunani nian. Atu hili liurai mane sei liu mós husi konkursu. I ne'e mós iha liurai mane, iha mós liurai feto no prinseza. Entaun, saida-saida mak ema halo durante karnavál nia laran? Entaun, iha sidade balu karnavál ne'e akontese, ema realiza semana ida antes, ne'ebé mak sira bolu dehan pemanasan. Entaun, husi semana ida tama to'o iha karnavál ne'e, iha konsertu múzika ne'ebé mak oioin, husi kalan to'o fali loron, ema bá hemu tua, ka hemu serveja husi kalan to'o fali loron, i depois iha dansa ne'ebé oioin, iha hatais, ema bá partisipa ne'e hatais roupa ne'ebé mak oioin, fantazia ne'ebé mak oioin, i akontese mós seksu livre, tanba ema hemu husi kalan to'o loron, ema konsumu álkol barak, entaun iha posibilidade akontese mós seksu livre. Entaun, husi parte saúde nian, dala barak sira antisipa ho ida-ne'e, entaun molok tama ba iha karnavál ne'e, sira fahe kontraseptivu ka alat kontrasepsi ka kondom sira-ne'e, fahe ba tantu ba feto tantu ba mane, atu nune'e bele evita moras ne'ebé mak hada'et liuhusi relasaun seksuál. I entaun ba ema ne'ebé mak gosta festa, ba ema ne'ebé mak gosta hemu, ema ne'ebé mak gosta iha moris iha situasaun sira hanesan ne'e, entaun karnavál sai nu'udar lalehan ba sira. I kuandu karnavál, molok tama karnavál, ema barak husi nasaun oioin ne'ebé mak hakarak partisipa, sira mai to'o iha Brazíl atu bele enjoy momentu karnavál ne'e iha Brazíl. I ida-ne'e mak informasaun badak balu ne'ebé mak ha'u hakarak fahe tan kolega sira kona-ba karnavál iha Brazíl. I espera katak kolega sira enjoy vídeo ida-ne'e.